Napi, napi? Eh, bingung. Nyén kal mekad jani? Nyén kal mekad? Nyén kal mekad? Undangan Sukawati uli alas Baturan. Macan. Déwa sampean, macan. Tolih. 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 Mangun-mangun. Sira gending mecala. Mulai stroke né, no. Loh, orang temu sira tujuan lu mai. Punapi, punapi. Nembé, nembé. Tumbén bapa kasor jani. Mula ganti dina tuntun bapa. Mawinan ada sesengak, mungkin ja singkin manusa né. Inggih. Kal ngelah ya minakadi dina dudu. Inggih, sayuwakti. Madaging menapi ja kesaktianipun manusa wénten kapanggih. Inggih. Sawiréh titiang nglarang ka sinatria. Patut titiang nagih semayan titiang. Ngawit sadinaning mangkin titiang matilar saking jagat Batuan riantukan titiang kasor. Ngaku ya, ngaku. Cara Aduh. Titiang. Mesiat buung, musuh kue jerih. Nggih, gara-gara aku lagi lep, oh. Ada pulung ada-ada. Iya, ben ngalih galah kéné. Nggih. Yén cara mablanja, ada anak murid mablanja, mablanja buung barang peman, istilah bonus mah. Nggih. Meka, ka. Nggih, duaning. Hei, meka. Oh, si ujang bae. Yang meka ada pendidikan, cek kejang tunggu. Déwa apa pikir? Wah, kaya. Cina mau perbuat. Ngalih selamat iki ya. Cina mau sangut, Cina itu. Oh, iya. Mendadan, ya, mendadan. Oh. Ortian lumiat sira gedé mecaling marikanang. Jadi, mendadan kawisésan dengan lah. Lén, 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 lén. Ortian lana ikanan swadésa. Marikanang tepining sengkanang luar. Di perayan sira gedé mecaling. Lungcung marikanang désa ikanan. Déwa, uli gumi dini, uli tanah né tiang ninjo, riantukan tiang bakal nyujur selat segara né. Oh. Bén pidan, yén tanah né dadi désa, danyan désa penolih anak. Sawiréh uli dini tiang nolih tujuan désa né bakal ungsi tiang. Penolih. Penolihan. Penolihan. Désané pacang selat segara mungkin mangkin. Penolihan. Di wekas uli dini tiang ninjo, adan nyiri wekas banjar né majan banjar peninjoan ditu di gumin Batuan. Wih, rauh ring Batuan wénten, ke bawah sudah désa peninjoan. Sandian pun sira. Mangké, mangké kadi apa napa? Hah, kalau di apa jadi? Lamakané ngungsi jagat apa ya, Dul? Nah, kan pikir jadi selama ini apa? Pura kita marikanang jagat Nusa. Waduh, ke Nusa. Ke Nusa. Lépéh, lépéh ya. Wah, uli segara, segara tiang raos. Ngawit uli jani tiang bakal jelas di tanah né, di jagat Nusa Lawa. Sawiréh anggo titiang patinget, wit gumin titiang uli Banjar Jungut, ri wekas, kayang ka wekas, tanahné madan tanah Jungut Batu. Waduh! Duh, Déwa Sap. Sawiréh sing nyidang was sakit atin tiang nah. Kéwala yatna, yatna, Déwa. Rikalaning sasih kalima kanti kapitu. Ritatkala ditu I Gedé Mecaling kalawan sisian-sisian I Gedé Mecaling bakal ngrugada padésan Déwa. Ngalih kadi tetadahan lawan padésan Déwa. Ngalih bener madan, ané madan tetadahan. Ah, kéto masih. Ri wekas yén ada manusa uli jagat liwat kemai ka Jungut Batu. Senu ya ngangket to mula tetadahan I Gedé Mecaling. Waduh, to itu bisa mu dadi kabaos. Wah, sasih kalima kapitu. Iya, iya, tuning makan wah, sigel, sigel, sigel. Tiwat akena kawisayanta prasama, iya, iya, teki sira déwa apapi siaga mapas. Nah, jani kéné, jeg apa yang bisa jeg pesuang né, jani pabas tapéng wijang sekolah. Yén cara macelep ka tengahing payudan, bén pidan menang, pang sing batas ngakuin. Nah, jeg pesuang. Pang bén, pang maan masih nawang asané mesiat. Engkén asané mesiat, engkén asané menang. Pang sing lek atié, nyatuang dadi pemimpin mara batas ngidang ngadok anak buah dogén. Pang sepalan né pemimpin kan bos. Nah, tuh. Ayo, pang kita pun. Mangké bebas ada tenang tenang sekali. Mapan sira gedé bocah. Sampun wah, bukan lawan sira Hyang Hyang Giri Putri. Apa kantor tentu tengah gedé. Singgih. Nak mau jalan kawisésan. Liwus mangkana pihak lamun carakan sarine. Iya, Keluwung Geni, Aji Bebaturan, Aji Bintang Danu, Aji Gringsing Wayah. Iya, maka panugrahan Sri Hyang Hyang Giri Putri. Iya. Wih, waduh. Wadian baru, baru, kemudian sira gedé mencari. Alon-alon atuh, titiang ngiring.